Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәылбзиақәа. 27 шықәса раԥхьа, абри амш аҽны, Аԥснытәи арбџьармчқәа мрагыларатәи мраҭашәаратәи афронтқәа рыла аибашьраҟны иҭоурыхтәхаз аҵыхәтәантәи ажәылара иалагеит. Уи ҳара ҳмилаҭ ирзаанагеит ахақәиҭра ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә. Иахьа инаркны ацәыббрамза 30-нӡа иааркьаҿны ишәеилҳаркаалоит урҭ амшқәа рзы Аԥсны арбџьармчқәа ржәыларақәа шымҩаԥысуаз. Уажәы ажәылара раԥхьатәи амш, цәыббрамза 16 рзы, ахҭысқәа рымҩаԥысшьа иазкуп Аԥсуа телехәаԥшра архив аҟынтә ишәыдаагало анҵамҭа. Шьҭа иакымкәа-ҩбамкәа напы зҵаҩыз, ахылҵшәа аазмышьҭыз, аиқәшаҳаҭрақәа згәы ԥырҵәаз ҳаруаа, егьырҭ ахырхарҭақәа зегь рыла еиԥш Ешыра Аладатәи ацҳалагь ижәылеит. Уажәы асааҭ 2 ыҟоуп, сааҭк уажәаԥхьа абри ацҳа иқәҵаны Асладантәи абра Аҟәа ақалақь ҳалалеит ҳаруаа. Макьана ахысрақәа ус имаҷуп, знык ҩынтә хысроуп иҟоу, аха макьана иҟоу ҭынчроуп, ԥхьаҟа аҭагылазаашьа шцо, нас ишәеилҳаркаауа. Ари ажәылара мҩаԥган еиҿкаарала, еимгеимцарак иалагӡаны ҳаибашьцәа иааныркылеит уаанӡа аҵысҵәҟьа зхыԥаара уадаҩуп ҳәа иԥхьаӡоз ақырҭқәа раԥхьатәи рхырӷәӷәарҭақәа. Иахьа иаамҭам, насгьы иаҭахымзар ҟалап, арра ахатә закәанқәа амоуп ажәылара шцоз аҳәара, аха раԥхьатәи амш ҳаибашьцәа ақәҿиара аадырԥшит ҳәа аҳәара ҳалшоит. Иҟалап ҳара ҳахьтә уи аӡәгьы агәра имгозар, аха Шеварднаӡе напызаҵә аԥсуаа сырҿагылоит ҳәа ииҳәаз иашараланы иҟам. Уи иаршаҳаҭуеит иахьатәи амш. Иацеиԥш иахьа ҳҭыхратә гәыԥ иалымшеит Гәымсҭа ацҳа ақәсра. Еиуеиԥшым бџьархкыла аминаршәгақәеи агаубицақәеи иналаҵан ари ацҳа аӷа деихсуан. Уи лҵшәа уажә шәара ижәбоит. Иахьа излеилаҳкааз ала, ақырҭқәа ирыцәган БМП-қәа ҩбеи аминаршәгақәа фбеи, урҭ ирҭарҵо аснариадқәеи рацәаны. Аибашьра еибашьроуп, ҳаруаагьы рахьтә иҟоуп иҭахази ахәра заузи, аха урҭ ԥхьаҟа ишцац ицоит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа даҭааны ибеит аинвестициатә программала Гагра ақалақь аҿы азеиҭашьақәыргылара иаҿу аобиектқәа. Аԥсны Ахада игәеиҭеит Апринц Ольденбургски ипарк, Гагратәи аколоннада, иара убас амшын агаҿа. Аҳәынҭқарра Ахада дымҩаԥызгоз акапиталтә ргыларатә усбарҭа ахаҭарнакцәа изеиҭарҳәеит имҩаԥысуа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ртәы. Агәаҭарақәа рнаҩс имҩаԥысит Гагра ақалақь активи Аԥсны Ахадеи реиԥылара. Уи иалахәын аԥыза-министр Александр Анқәаб, ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган, Жәлар Реизара адепутатцәа, Гагра араион ахадара. Аҳәынҭқарра Ахада Гагра иҟазаара иазку анҵамҭа шәыдаагалоит цәыббрамза 17 рзы. Цәыббрамза 20 рзы Цхинвал иазгәаҭоуп Аахыҵ Уаԥстәыла шьақәгылеижьҭеи 30 шықәса аҵра иазку аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа. Аҽны имҩаԥысраны иҟоу арратә парад ахь инаԥхьоуп Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа зхадараҿы дыҟоу аделегациа. Иара убас раԥхьаӡа акәны аныҳәатә парад ахь инаԥхьоуп Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш команда-ҟаҵаратә ҵараиурҭа аруаа. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны атәылахьчара аминистрра апресс-маҵзура. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 170-ҩык. Урҭ рахьтә 30-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 71-ҩык, фҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Имҩаԥысит ҳтәыла ауаажәларратә палата ахеилак инеиҵыху аилатәара. Амшхәаԥштәаҿы иқәгылан Аԥсны ачымазара ҿкы еиҳа аларҵәара маиурц азы раԥхьаӡа иргыланы иҟаҵатәу ашьаҿақәа рызҵаара. Аиԥылара иалахәын ҳтәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба, агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Ҭенгиз Аҩырдан, ҳреспублика ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ ихаҭыԥуаҩ Гиви Габниа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны ауаажәларратә палата алахәылацәа ргәы иҵхо азҵаарақәа ирзааҭгыло иазгәарҭеит ҳазҭагылоу аамҭазы ковид-19 зцәа иалоу ҳтәылауаа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иацло иахьалагаз агәҭынчымра шрызцәырнаго. Убри инаҷыданы иҳәан, аҿкы аҽацәыхьчаразы иҟоу аԥҟарақәа рықәныҟәара ҳауаажәлар ишахәҭоу еиԥш гәцаракыла ишазымнеиуа. Иара аԥҟарақәа аӡәгьы иамимхӡеит уаанӡа иҟаз, аха аӡәызаҵәыкгьы дақәныҟәаӡом, асабрадақәа аӡәгьы ирҿаӡам, иаҳҳәап, анапхаҵақәагьы аӡәгьы, адәқьанқәа рҿоума, аџьармыкьа рҿоума, иара аусбарҭақәа рҿоума, зехьынџьара иубаӡом. Иара ахаҭа иануп, абри шәацклаԥш, аԥҟарақәа еилажәымган. Аха аҩныҵҟа уаныҩнашылалак, аԥҟарақәа еилаганы иҟоуп. Абарҭқәа зегьы ауаажәларратә палата ргәаанагарала есымша аҳәынҭқарра аҟынтәи адҵеиԥш, абри есымша ҳара иҳаҳалароуп, насгьы ҳаргьы ажәлар ирҳәогьы, аҳәынҭқарра ахадацәа ирҳәогьы абри еицаҳҳәалароуп. Ҳара ианеицаҳҳәо, убысҟаноуп алҵшәагьы инеиуа. Аиԥылараҿы инаҵшьны иазгәаҭан ауааԥсыра излауа ала ргәабзиара ахьчареи асанитартә нормақәа рықәныҟәареи рзы аԥҟарақәа шынагӡалатәу. Ара хдырра ҟалароуп. Ҳажәлар рыхдырра ҿыхароуп иахьа уара. Иҟаҵатәуп амала ирҿыхарц азыҳәан, илҳәеит аиаша. Акьыԥхь аус ауроуп, акьыԥхь иднарбароуп. Амҩақәагьы аҭахуп. Ҳәара аҭахума, аргылара аԥсҭазаара иаанымгылаӡеит, аха егьа ус иҟазаргьы, зегь хәыҷык ҳаарҟәаҵны, ҳара ҳазламаҷу ала аԥхьа, ҳажәлар рыԥсҭазаара аԥхьа ҳаргылароуп. Ауаажәларратә палата алахәылацәа ихымԥадатәиуп ҳәа рыԥхьаӡоит Аԥсны жәлар ргәабзиара ахьчара хықәкыс ишьҭыхны, ковид-19 аламырҵәаразы аԥкрақәа рырӷәӷәареи урҭ рықәныҟәара хылаԥшра аҭареи. Аԥхьаӡа инаргыланы ауаажәлар палата иҟоу акомиссиа абри агәабзиара ахьчаразын ргәы иаанагоит, абри ажәлар ачарақәа, аԥсхәрақәа абри ирҟәаҵроуп, иахыргароуп. Избан акәзар, ачымазара ари даара адунеи зырхыџхыџуа акәхеит. Аџьармыкьақәа, ауаа ахьыхәо-аахәо убрагьы иаҭахуп. Амаскақәа иаҭахызар убри рымазароуп. Иахылаԥшуа дыҟамзар, ауаа ари иацгылаӡом. Аҩбатәи аҳәынҭқарра аҳаиҳабыра иахьа ацәажәара рымазароуп абри авакцинациа ҳәа изҿу, авакцина ихианы иҟоуп Урыстәыла, Урыстәыла анцәа иҳәаны ҳара иҳазааигәаӡоу ҳәынҭқарроуп. Убри азын иахьа ҳара иҳамазароуп агарантиа, убырҭ ҳара ишҳацхраауа авакцинациа ианалаго. Ачымазара аҿкы иахылҿиаауа апроблемақәа ҳтәыла аԥсҭазаара еиуеиԥшым ахырхарҭақәа анырра рынамҭар залшом. Уи ицәырнагаз ауадаҩрақәа рыӡбара хшыҩзышьҭра аҭатәуп ҳәа азгәаҭан аиԥылараҿы. Алеишәа азҵаара иахьа шәарҭараны иҟалеит. Усоуми, иахьа аҳақьым дузымшьҭуазар џьарак, иара мап ацәикуазар, уигьы шәарҭароуп ҳәа иуҳәар ауеит. Ҳара ҳаԥсҭазаарагьы узаанкылаӡом, уигьы еилаҳкаауазар ауеит. Избанзар, ашәарҭара анаҳҳәо, аԥсҭазаара аанукылар, уигьы шәарҭароуп. Аекономика зҵаароума, иара ауаатәыҩса, ауаҩы иара ихаҭа дшазхәыцуа абри дҭакны думазар, дахьынӡанеиуа, уигьы шәарҭароуп. Ашәарҭара анаҳҳәа, иара ачымазара мацара ашәарҭара акәӡам иҟоу ара, ачымазара иахҟьаны ҳара ҳхымҩаԥгашьа ашәарҭарақәагьы рацәаны иаҵасуеит. Раԥхьаӡа акәны еилкаауп ҳара агәрагара ажәлари анапхгареи абри агәрагара акыр иаԥсоуп. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Ҭенгиз Аҩардан дазааҭгылеит аинфекциа зцәа иалоу рыхәшәтәра шымҩаԥысуа. Иазгәеиҭеит Гәдоуҭа агоспиталь аҿы ачымазара еиҳа излаҽны иҟоу шракәу ишьҭоу, урҭ рыхәшәтәразы аҳақьымцәа ирылшо зегьы шыҟарҵо. Макьаназы ҳаиқәшәоуп. Ковид госпиталь ҳәа иҟоу аҿы ишьҭоуп иахьа 70-ҩык. Урҭ ирыгу-ирыбзоу ҳәа акымзарак акы ыҟам. Аи, абри ҳагуп, абри рымандаз ҳәа ззуҳәо иҟам акымзарак. Ахәшәқәа рзы еиқәшәоуп, афатә азы еиқәшәоуп, зегьы рзы еиқәшәоуп, аха ҳаазҭагылаз амшқәа иацлоит. Ари иуадаҩуп даара, ари аҳақьымцәа рымацара рымч агхом зынӡаскгьы, уи уақәгәыӷратәы иҟам. Ари ауаа зегьы хәыҷык ацәшәара рыманы аҿынӡа иазхәыцуа иҟамлар, ари аанкылара еиҳа иуадаҩхоит. Аԥсны Ахада Иусбарҭа анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба иазгәеиҭеит атәыла анапхгара ирылшо зегь шыҟарҵо, ачымазара аҿкы зыхьуа рыхәшәтәреи уи анаҩс аларҵәара маиурц аԥкрақәа ралагалареи рзы. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба акоронавирустә инфекциа ақалақь ауааԥсыра рацәыхьчара иазкыз аилацәажәара мҩаԥигеит. Уи иалахәын ахәышәтәырҭақәа реиҳабацәа, ақалақь асанитартә ҳақьым хада. Аҭагылазаашьа уадаҩуп, аха зынӡа ишәарҭам, иҳәеит Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба коронавирус ашацәыхьчара иазкыз аилацәажәара аартуа. Иара иазгәеиҭеит ақалақь аҿы инхо ргәаанагарала иҟоу аҭагылазаашьаҿы ахәшәтәырҭақәа русураҿы аиԥҟьарақәа шыҟоу, атестқәа рыҟаҵара азҵаара убрахь иналаҵаны. Беслан Ешба игәаанагарала, ахәшәтәырҭақәа русура убас ишьақәыргылатәуп, ацхыраара зҭаху ианаамҭоу ишахәҭоу ирырҭартә еиԥш, ауаа рхала ирмыӡбаларц ихьӡатәу иҟаҵатәу. Иахьазы Аҟәатәи актәи аполиклиника ачымазцәа рыдкылара анаҩсгьы дара ҭелла консультациа рырҭоит, убас иаҭахны иҟазар, рыҩныҟа ицоит анализқәа ргаразы, мамзаргьы ахәшәтәырҭахь рнагаразы. Мышқәак рышьҭахь Аҟәатәи аклиникатә хәышәтәырҭа ачымазцәа рыдкылара иалагоит акарантин ашьҭахь. Араҟа уажәы ПЦР тестқәа иҟарҵо ииаргоит аинфекциатә хәышәтәырҭахь. Уи аадыртуеит сентиабр 18 рзы. Аҟәа ақалақь ахада иҳәеит, иара аҳақьымцәа рхаҭақәагьы ачымазара рхы ацәырыхьчалар шакәу, уаҳа апроблема цәырымҵырц азы. Иҳәеит уи ахылаԥшра шаиҭо. Аиԥылараҿы иалацәажәон ашколқәа русурагьы, иазгәаҭан аковид зыхьуа рааигәара ҳгылан ҳәа ҽыҵгас иҟаҵаны арҵаҩцәақәак русура ааныжьны аҩны иштәоу, убри аан дара аҵаҩцәа шрыдыркыло. Аҟәа ақалақь аҵарадырра усбарҭа аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл уи ахылаԥшра алҭарц лыдҵан. Беслан Ешба игәаанагарала, Аҟәа еиҿкаатәуп ахәшәтәырҭақәа зегьы русура ҳәа ақәызҵо, уи ахылаԥшра азҭо ацентр. Мадина Абганба, Давид Аҩӡба, Аԥсуа телехәаԥшразы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа инапы зҵеиҩыз аусԥҟа инақәыршәаны 2017, 2019 шықәсқәа рзы алитературеи, аҟазареи, архитектуреи рзы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсны аҳәынҭқарратә премиа ранашьоуп Бела Барцыцԥҳа апублицистикатә рҿиамҭа «Бааҭатәи аццышәқәа» рзы, Денис Чачхалиа «Аиҭага» апоезиатә еигәныҩразы, Касланӡиа Беслан, Шаменкова Светлана Афон Ҿыцтәи абжьаратә школ ареконструкциазы. Апрофессор, Аԥсны анаукақәа ракадемиа, Урыстәылатәи Европатәи анаукақәа ракадемиақәа рлахәыла, Аԥсны аҭҵаарадырра зҽаԥсазтәыз аусзуҩ Зураб Амқәаб 70 шықәса ихыҵит. Убри инамаданы, аԥыза-министр Александр Анқәаб аиубилиар ихьӡала иҟаиҵаз адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп Зураб Иасон-иԥа акыр шықәса инеиԥынкыланы анаукаҭҵааратәи апрактикатәи усзура инапы шалаку, ахьӡ ҳаракгьы шимоу Аԥсны еиԥш уи анҭыҵгьы. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны иааны иҟоуп Урыстәылатәи аканалқәа ҩба рҭыхратә гәыԥқәа. Аканал НТВ аҟнытә адырраҭара «Поедем, поедим», аканал «Моя планета» аҟнытә «Кавказский пленник». Арҭ адырраҭарақәа ишдыру еиԥш, рреитинг ҳаракуп аҟнытә ҳтәыла аӡыргара иацхраауеит. Ус анакәха, иаднаԥхьало атуристцәагьы рхыԥхьаӡара иацлоит. Аҭыхратә гәыԥқәа ҳтәылахь ааԥхьара рырҭеит Аԥсны атуризм аминистрра. Ари, хымԥада, Аԥсны аӡыргаразы ҳәа даара акрызҵанакуа усуп. Ари рейтинг ҳаракуп, ари ателехәаԥшра ҳара излаҳдыруа, курорт, туризм аминистрра ианакәзаалакгьы абри аҩыза аусқәа мҩаԥыргоит. Аԥсны иахәо усуп ари, избан акәзар, асасцәа шаҟа иҵегьы ҳаӡбахә раҳауа, шаҟа иҵегьы уахь ҳабжьы раҳауа, убриаҟара анаҩс иҵегьы асасцәа рацәаны иаҳзаап ҳәа убас агәыӷра ҳамоуп абри аҩыза аусқәа мҩаԥаҳгалар. Впечатления, ну, прекрасные. В общем, я то, что ожидал, то и увидел, собственно. И от кухни ожидания мои, собственно, оправдались. И от людей, и от страны в целом. И я не один приехал. Я со съёмочной группой. И все меня поддержат, скажут, что здесь, ну, великолепно прям у нас. Очень хорошо. Всё есть, всё есть для хорошей жизни. Море есть, красивые женщины есть, хорошая и вкусная еда есть. Всё. Живи и радуйся. Ҭырқәтәыла инхо ҳашьцәа аԥсуаа иахьанӡа иааргахьоу ҳмилаҭтә ҟазара, акультура мыӡырц азы есааира арҿиара иаҿуп. Мышқәак раԥхьа уаантәи аԥсуа телехәаԥшрахьы иаарҭиит акәашаратә ашәаҳәаратә ансамбль «Ридада» иқәнаргылаз афольклортә ахореографиатә рҿиамҭа. Уаҟа ахәаԥшцәа ирыдгалоуп аԥсадгьыл азхьаара, ҳҵас, ҳқьабз аиқәырхара, ахаҵара, агәымшәара уҳәа иааидкыланы аԥсуара аазырԥшуа ақәыргыламҭа. Ансамбль иалоу зегьы аԥсуаауп, иеиуеиԥшым азанааҭқәа рнапы алакуп, аха изҿу аҟазара аихаҳараҿы ари лшамҭа дууп. Ансамбль напхгаҩыс дамоуп ахореограф Бурак Хәымсаҷ. Иҿыцу асахьаркыратә композициа «Аныҳәа» шәахәаԥшырц шәылшоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Аунитартә наплакы аӡыканал Гәымсҭа ақыҭан имҩаԥнаго арҽеиратә усурақәа инарымаданы, аԥшьаша, цәыббрамза 17, 18 сааҭынӡа Аҟәа ақалақь аҿы аҳабла ҿыц, ажәытә ҳабла, Ешба имҩаду, авокзал иахьаҵанакуа, Адыгаа рымҩа, ВИЕМ, иара убас ақалақь аҩнқәа хыхьтәи реихагылақәа ӡыда иаанхоит. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп. Уахынла 18-23, ҽынла 27-32 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 26 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.